Gianpietro fermo al semaforo, Marostega, co a so machineta, co a so machina ghetu? Polo. Polo, a Polo. Visin de lu se acosta un Ferrari co na biondona, na biondona. A un certo punto sta qua tira zo el finestrin, tanto cusì. Gianpietro tira zo el finestrin anca lu. Dopo un poco, a o tira zo ancora de pi. Gianpietro tira zo anca lu a so, Co a man, parché co a machina vecia. Bon, ea invese struca el pulsante, tira zo ancora de pi, lu a varda, co a manovea tira zo ancora de pi. A un certo punto i riva che i ga tirà zo el finestrin fin in fondo tuti e du. Lu se gira e ea ghe fa: "Gało scoresà anca lu?"